Нохчийчуьра схьаваьллачу 20 шо долчу Украинан вахархочо Саидова Адама дӀахьедина, къайлахчу сервисо ша лачкъийна бохуш, шен дас ГӀирмехь волчу Нохчийчоьнан куьйгалхочун векалан гӀовсо Саидов Мурада дина дӀахьедар харц ду аьлла цо. Масех де хьалха нохчийн телехьожарийн эфирехь дийцира Саидовс, Украинан кхерамзаллин структуро нана хьалхара шен кӀант петарчуьра ара а ваьккхина вигира Украинерчу Мелитополехь. Цул тӀаьхьа волу меттиг хууш бац аьлла. Украинерчу журналистана Золкин Владимирна еллачу интервьюхь лачкъийначу Саидова Адама дийцира, ша украинхойн ницкъахоша урамехь билггал сацийра, кехаташ хьаьвсира, дахаран кхерам хилар хаийтина, кхерамзечу меттиге дӀавигира аьлла. Ну, меня могли убить с целью того, чтобы дезинформировать своё население, сделать меня такой сакральной жертвой, будто бы это всё сделали какие-то бандеровцы. Саидов лачкъорна тӀе тидам бахийтира Кадыров Рамзана. Оцу дийнахь латкъам беш видео дӀаязйира цо, нохчех схьабевлла Украинан махкахь долу нохчий лоьцуш бу кхерамзаллин ницкъахоша бохуш. Это моё обращение СБУ Украины, но почему? Потому что они забирают чеченцев из-за того, что они чеченцы, даже являющиеся гражданами, да, Украины, да. Они их забирают по подозрению, да, и потом они исчезают, не могут их родственники их найти, типа они якобы помогают кадыровцам. Оцу хенахь дийцира Саидова Адама, шен дахарехь цхьа а бандеровец гина вац шена, бусалба нах Кадыровн некъа тӀехь хила безаш бац, Делан некъа тӀехь хила беза аьлла. У нас праздник, месяц Рамадан, который надо себя вести хорошо и не грешить. Я считаю эту войну страшным грехом. Я очень надеюсь, что прекратится это всё. Саидан дешнашца тӀом болабале хьалха университетан студентийн кхеташонан жигара декъашхо волчу хенахь волонтер санна гӀо деш вара иза. Ткъа Оьрсийчоь Украине чугӀоьртинчул тӀаьхьа Мелитополь ларъеш вара, тӀеман гӀирсашка гечбеш. Иштта кхайкхам бира Саидова Адама нохчашка, берриг бусалба нахе, вай бехдеш, вай цӀераш тӀехь хьокхуьйтуш, вай къиза а, къинхетам боцу дӀалецархой санна гойтучу тӀамехь дакъа ма лацахьара аьлла. ХӀинца ша волу меттиг ца бовзуьйту цо. Кхерамзалла бахьана долуш кеста зӀене вер ву ша аьлла, гергарчаьрга са ца гатдар а доьху. ТӀаьхьарчу шина баттахь нохчийн телехьожаллаш жигара дуьйцура Украинера хиламех, хаа а хууш, информаци харцахьа а йоккхуш. Иштта масала гайтира Ахмат Кадыровн фондера бу бохуш меттигерчу бахархошна гуманитаран гӀо деш. Бакъал хьаьжча дара уьш дӀалаьцначу меттигашкара складашкара лехьийна сурсаташ. Ткъа шайн лаамхой хьовсош яьккхина видео бакъ елахь а, амма дукхах долу хӀума гайтаза дисина. Цхьа дакъа дара царех, масала, цига бертаза хьажийна хила мегаш болчу Кадыровн критикийн гергара нах. Дахачу мукъа деношкахь YouTube сервисехь дӀакъевлира Нохчийн пачхьалкхан кхин цхьа телеканал ГТРК «Вайнах». Хостинган принципаш шаьш йохийна яц бохуш дӀахьедо оцу юкъана цуьнан куьйгалло.